Faltando apenas algun luna cu Secrets Hotel habri, a bin un decision di gobierno nobo pa para temporalmente e construccion di locual ta e asfaltmento di un caminda. Nos a acerca San Nicolas Business Association pa asina aki conta nos kico ta nan ta pensa di e decision aki. Ami ta imagina mi cu un Prome Minister cu ta tuma rienda di pais Aruba e ke informacion, anto op gegeven moment e ta teniendo cuenta cu diferente aspecto y si el a hay un carta cu kisas di un ambientalista, e ta bay wak in het hoeverre ta hou rekening. Ke men si e no stop, man bisa si el a pone pausa, pasobra mi ta imagina mi cu tin hopi factor por cu yega na esaki, pasobra nos a para caminda cu ami ta corda riba e mapa cu e caminda ta planea, e ta di baha eigenlijk di Cerro Colebra, bin straight abou patras di mi, anto bay straight na e obra, anto ta make sense, no? E ta bira un T, anto futuro proyectonan por tin nan caminda pa cuminsa. Pero despues cu nos ta tin contact cu DOW Armainta, y mi ta aconseha tambe pa get in touch cu señor Daryl Loo y señor Francis Gomez pa haya bon informacion riba esey. Mi ta imagina mi on the short run, nan mester un carretera cu pa nan move, anto nan a scoge e service road cu nan ta usando actualmente, cu ta cu caminda tur e trucks nan tur cos a pasa eynan, nan ta bay derecha caminda eynan, anto mi ta kere esey ta bay bira e caminda, pero si ta un, ami ta kere ta un pausa, segun ami te awoki mi no ta, prensa ta bisa ta stop, pero mi ta imagina mi pero nan ta nan kier mas informacion, pero un cos mi kier sigura ta cu tempo ta cortico, paso Secrets ta proyecta pa habri dia 30 di juni shonan. Ke men whatever decision nan ta bay tuma, please tene cuenta cu esaki, pasobra cu e ta hopi necesario. Y nan a pasa den hopi cosnan negativo caba, anto mi ta kere cu awor nan merece pa e cosnan aki bay straight. Y mi ta imagina mi cu gobierno ta al tanto di tur esakinan, anto cu awe mes kisas bo lo tende informacion di cu cos lo sigui. San Nicolas Business Association ta considera nan mes di con tur ora mester ta mas dificil pa San Nicolas. E ta manera historicamente, bo sa, nos a traha cu un gobierno, anto cu mi no por keha, nos ta tin atencion, pero ta con nos no ta tin e accion. Anto, bo sa, nos tin cu realisa cu San Nicolas ta 38, 40% di e pais aki. Ke men, si bo tin un budget, si bo pone na e budget na 100%, bo sa 40% tin cu ta pertenece pariba aki nan. Anto mi ta sinti cu semper, bo ta e feeling constant, cu pa tur cos pasa pa San Nicolas, semper nos tin cu pasa den diferente cona cu nos por realisa nos proyecto. Pero mi ta kere e proyecto aki ta un asina importante pa gewoon trece movecion nan. Na ingles nos ta bisa pa trece un draw. Esey ta gewoon e principio di esaki. Mi ta imagina mi cu tin hopi mas a pasa y e forum cu nos ta teniendo na december, si mi scucha bon, e partidonan politico, tur cos ta gericht pensando riba San Nicolas y vooral e coalicion cu ta den gobierno aki. Nan tur ta gefocus riba pariba di brug. Mi cabeza no solamente San Nicolas, pero San Nicolas y pariba di brug. For di Cerro Colorado, ami ta Marco Espinosa pa 24ora.com. Nos, ta e prome den noticia.